Anya laki din! Anya laki din! Nay, Mark, apay asaan ka pa'y nagpulos? Saan ka kadi ama ni jay pagadalan? Wala tang, masaluta. Kanayon ba't ngamin na mapanak iti pagadalan? Awan ka di mutla ti di off kon. Ala ni Manong, apay, agtrab-trabaho ka aya, tapno ag-day off ka. Agulimak ka man, Mina. Apay sikat ka sarsarita kaya. Makapa-stretch ka mat. Ay, anya nga stretch mo ta sa asawa? Baka stress. Adula amin. Isunto mo lang iso. Mark, ada ka di arami dumitangal daw? Awan pare, apay ka di. Ha? Mayat nga rod. O may naktuman nga rod tulungan. Tarimaanan tayo ti race me. O sige, inakbit iti balay. Alak ti gamit ko. Tatang, ada pagkwarta akon. Oh, apay, adda ka di trabaho maun. Adan, kinasarita nak ni David itay. Kahit Kwa, tulungan ka namang tarimaan ijay Terence da tatang. anya Terence, Diyo amo ti Terence. Diyan nga da iti sango ti balay, tay pagtugtugawan nga nang runa no da bisita. baka ti kayat mo asawan kat Teres. Isunto mo lang isaw. Ay, bakit din ta inawis na kagtrabaho pare? Siyempre mat apare. Aywan kayam. Asensado mat ni Jonan nga ex-girlfriend mo. Ibagbagada mo't nga adutin na iskan, gapokin ko na. Ha? Anya nga iskan pare? Ipalawag mo man. Diyan nga, bagada ano agbayad ka kit, dumakal ti kwartam. Ngam kalpasan ti sumagmamanong alda, uno bulan. Agpo kawan, iskan ko na dawait. Amangan no iskam ti kayat mo asawan pare. Saan nga iskan? Anyat gata nga, Mark. J-Man 7 Soldiers na na. Anya 7 shoulders mag. Anya ka di day jay. Makan, wano anya. Ay, kwa, anya laki din aya. Anya ang makanti sa sawom na na. Day tama ni day ta siyampo nga 7 Soldiers. Kat no head and shoulder mo't asyam po ta itudto daw baraw. Anya lakit din na yan. Oh, Manong, api nga itakalaang. Kan, api anang kami suot ka manan. Ay na, ad-ad-adi makal ta subsub mo. Agtal na ka mamumina. May saka mo. Buisit ka itibiyag ko. No, kut, api ang nagtangsit ka ngay. Siguro, addaman na kasairan tarik namon anya. Relax ka kadilaang. Umay kakit din, tamangan kan. Sikalatan timangan. Makapaawang kamot iti appetize. Appetize nga. Amangan no appetite mo ti kayat mo asawan, Manong. Wunain! Wunain! Da kayong tinalaing. Di ta ka man langan. No, isuro lang nga rudan iti husto. Isupay tinatangsit. Hey, rabiin, Mark. Ngam adda ka payla dito isalas nga cellphone. Di mo kunaan. Adi ka manin mapanag-eskwela inton bigat. Apay ka di aya tatang. Kit-kita nga rod no da Facebook notification ko. Umuna kay latta ka di maturugan. Day tamanan. Palpak man ta imbagamaon anak ko.
Saan ang notification? No dikit din notification. Saan ka nga absent kunak ngamin ka? Absent kan tumag absent. Ay nga ron ti masursuro mita. Tatang, amuyo ka din no ayan ni Manong. Saan ngamin asimrok iji pagadalan? Birbiro kan dagiti teachers mi. Talaga asulpeng dayay amanong mo, Mina. Kanayon lang arudan apalpak ti rumrumwar iti bibig na. Kanayon pa ilang aglangan iti pagadalan. Iso asaan ang makasursuro kay? Katno saan sa kano ang makapasan ni Manong, tatang? Nagado ti bagsak na. Pare, nakitak man dagi jay listaan ti nakapasa. Awan madnagan mo jay. Amom, first bat pala dyan nakitam. Awan pa ti second bat. Ha? Ang mga nubats pare, saan abat? Anay ko tatang. Mina, tulungan nakman, nagsakit. Apay Manong, anyat na pasamakan ka. Anya kamatay. Kita lang arudin nga, dasugat ko. Ay, dakas ka diti agdamag. Tulungan ka kumapay. Nga, dita ka man langan. Papanam ngay, Mina. Apayan, Mark. Nagkarumot na sugat mo, anak ka. Isungarot tatang. Pakialayo man kiti tay, alcohol. Kan tadain. Tadalusak man ti sugat ko. Anay ko. Anya lakit din. Duwati pimalpakam. Alcohol ken betadine. Saan nga alcohol ken metadine? Oh, apay akas lang makasangsangit kami na. Kasano, makapasuron ni Manong ko. Nagtangsit. Kundi na pa'y kayat ti paisuro. Uray palpak amin ang maisawsawang na. Ay, isong arod. Sapay, naisam nga agsaw iti English words. Di namat nga rod siguraduan, no correct, wen no saan. Mangibabain at talaga dayjay amanong ko. Ay sus, apay ngay adita abanta ti enti kitata. Madi no i-base mo iti monsoy. Malas ka naw. Anya, monsoy. Kauwam mo tata. Apay diyo amaw. Ay, awan na. Diyo pa'y gayam amo ti monsoy at tradisyon ti inchik. Ay, barok, amok dayta nga ibagbagam. Agam, si kansamot ti sana makamo iti dayta. Saan a monsoy, no di di feng shui. Ay, sigurado man nga may nagiti ibagbagam sa munto'y balikas. Salbag. Kinatkatawan laki din. Naibabae naktatang. Ay, daytan tay kun kunak barok. Di kan tumot ngamin mapanidya pagadalan. Kasano nga ro na makasursuro ka no kasta. 20 anyos kan. Ngam aging gaita. Grade 8 kapay laang. Unaan na kapay ni ading mo ang makalpas iti high school. Dahita man na yung tatang. Imbis nga isakit dak ko ma. Saan tay padlaw yo a paborito yo ni Mina. Ampir kayo. Manong, saan nga unfair ni tatang? Ibagbaga na lang tikas jay, tapno ma-inspire ka nga agadal. Kayat mo nga rod, akanayon da ka akat katawaan, tapuro palpak ta ibagbagam. Oy, minagtal na ka mamait. Anya aga pumot ang ma-expired ak. Apay makaan mo no agas. Manong, inspired. Saan kit di nga expired? Agtulang kansa pa yan. Agtal na ka ko nanay. Intong ka papispis ang katanay. Ni ay, si kanto pa iti papispisa kon loko.
No di mo kaya ti paisuro saan laeng. Get out of the house. Ay, apo, napa-English pa yun ni tatang. Gumatangak man iti soft drinks, nana. Kantay na ima sa tinapay. Mabisinak ngamin launa yan kahit. Sige baraw, nay. Nimot Mark jay magmagna. Ay ayabam man. Kasla nagliday jay langana. Sige, nana. Pare Mark, dumagas ka pa hindi toy. Pare David, si ka maggahanday ta. Apay ka day. Kinapudno na baraw. Siya, tinangibagakin ni David nga ayaban na ka. Nakita ka nga may na nakalidliday. Anya ka di tinapasama kaya? Ay, ako na. Masurunok namin itibagay. Mababainak kada kayo amin dito yan. Apa yun, pare? Amoy mo siguro ti agwarwaras at chismes. Saan ka day? Pare, ana? Ti may papankan ka. Ti palpak apa nagbalikas mau. Amo, Mark Baraw. Saan ka ngamin nga agab-absent ije pagadalan yawn? Taijay, isuro da iti husto apa nagbalikas iti English asaaw. Pudno timbaga ni Nana Linda, pare. Ano ngamin ay ano ag seryoso ka iti panagadal mon? Agkatawanan ta. Ngam aging ga ita. Grade 8 ka bailaan. Wah, anya nga ta ti aramida kaya. Tapno di akong agkamali iti panagibalikas ka. Ading, umay ka man ta suruan na mga agbasa. Oh, agpaiso ka diti nangagkumanong? Saan ka ka din ang makaungat? No i-correct ka? Saan ay? Amo mga min a concert ka kanyak. Manong, concern. Saan a concert? Ha? Ay, wang gaya. Unen, talaga apalpakak. Mina anak ko, nagalistuman nga glabas ti aldaw. Kita man laang. Ide, sana pulo sa kayat ni manong mo ti sumrek iti pagadalan. Ita, ay na. Dandani di na pa yan maibatan dagiti libro abas basaan na. Maputeng ka no, amangan no saan amakapasa. Pudno ta kinunayo tatang. Imbag nga rod, ta nakapagpanunot matlang ni Manong. Katita, medyo basit laangan ti palpak na. Happy graduation natin. Kamo dyan na. Kalpas kamo itlaangan iti high schoolan. Kasi ka pa iti valedictorian. Congratulations, Mat, Manong. Ta-grade 9 kanton. Naragsakak para ken ka. Ala, agawid tayon. Tain tayo pagsasangwan, tay impalutok kinimanang Linda amakmakan. Congratulations, pare. Agyamanak pare ha. Kan agyamanak may. Kan anos kalata kanyak. Oray nakaungutak. Anya lakid din aya, pare. Agadal ka kid di ana imbag. Tapno awan tunti mangibaga apalpak ka.
No papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Mary White. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Api nga ibarsak mo matanday ta kalderong elmo. Kasangsangpot mo lang arudan. Nyamot ti masang patak may la. Aw mo nagyan ti kaldero. Ha? Anyat orasan. Pwede ka nagluto? Anyat orasan nga agpayso ayan. Ay, tadamagan nakpay lang no anyat orasan. Ay naliwayak nga agpayso. Nagmayat nga min da ito'y buy-buyaak a Facebook Reels. Iso nag-upload ak matan Ito agistorya pay lang. Kat napudot ti ulok. Ang kagluton. Agluto ka pa'y manlakay. Tani, saan pa'y anak-upload da ito'y i-upload ko? Adamot kiti basit akilapan. Isumti ka na, tani, mabisinak ka nagapoy di talon. Pagguduan ta na. Makigudwa ka pa'y laang. Kunak man o binusog na kaya dita Facebook Reels mo. Ay, una yan. Agap-apa man siguro dagiti agasawa di tamay sa balay. Ay na, ang mga nod naman ng basol di anak mo Una yan dayjay babae. Ila mabaen. Iso nga iso tisang kaistorya dagiti tattao. Ay, kasanumag nga may na di makaungit na asawa na. Di la kukuna ti kiskiskisan na. Ure la umingpisan di kukuna. Amumutan di anak mo. Nakaar-ar jod. Sa bagay, iminamag kidi iso adya kong mas daw. Apay, arjod kaya? Kano pa nagbalinak nga arjod? Alaman? Si kaki di mo bakit. Yokon lay, di ka lang maangawan. Agsangsakit di apo kaum. Yung kamang kitain, ang mga no binaybayan man ang tinana. Wan lakay. Makaamu ka nga ro na namang kita di tainsaan ko. Why, bakit? Por Diyos por santo, agsangsangit jay anak mo. Namday tala cellphone mo, tidungdumugang. Ni, adda kayo magayam nanang. Ay na, di mo pa yan napupuutan ngayon masidagak. Takasanaw, busy ka dita cellphone mo. Agbuy-buy ak iti YouTube nanang. Agkit-kita akman, no anya ti daduma pay a teknik ti panag-apply iti Q-text kan daduma pay. Aniya, dahi tala ti ambaw nga ramidan, Mayla. Ha? Kita man ti arubayan yo, agkaiwara dagiti bulong ti mahugan awan pa ti kunam adalusam. Ay, naliwayak mo't nga agpayson nanang. Ay na, gapo iti kasi cellphone mo di mon maaramid dagiti trabahom. Agsermon kay manen ako nak. Kasano adi kasirmunan, nagalas tumot nga min ti aramid mo, ultimo agdalos di mo amaw. Day talako kung nga aatid daw ti amo madalusan. Anya? Apa yan paray? Kasla, awit mo akanayon ti lubaw. Bangking akanayon dagiti abagam. Kasano? Mabangking at talaga ti abaga ka. Tada ito'y kanawan kat awit na tiragsak. Da ito'y kanigit kat parikot. Iso ako nam abangking. Tanangabak ti parikot. Ho? Ay, nayay. Anyaya ti parikot mo paray. Nadagsin Parikot ko ni bakat ko. Tapay mo it paray. Ay na nakasadsadot. Di na pa'y amumot ang mga sikaso iti asawa na. Ultimo agluto, di na pa'y maaramid. Ay, nayin nga paiso day ta paray.
Kaslawan serbina nga da asawa. Tawan mo't ti katulungan. Ay, naku namon. Ay, mananusak lang. Gaputa asawa ka nga Ruden. Mala paray. Aganos ka. Parang agbalbalew. Ay, anyamot kan ti kastoy abiyang. Oy, mainit ang ulo mo ah. Ay na, talaga na pudot ti ulok nato. Ay na, saan anato tinagan ko? Nati. Nati! Adula amin, nato manuan no nati tinagan mo. Isumat laang, tadi ka agbaliw. Ish! Apay, anya ti pagpupudutan. Ay, awan mat gaya man cutex ko. Awan pa yun ti paggatang ko. Ay, kaning kagatang ah. Jay libre ko maa. Ay, Diyos ko mayla ah. Kayat mo ti acutics. Ngem, di mo kaya ti gumatang. Asino tinamnama mamang ted iti igatang mo? Asino kumapay ngay? Kat, sika kumaa. Da? Tamok nga ado ti kakastakan ka. Gaputa bakla ka. Aner? Kat, isumat. Uray adda, di ka ikan. Ta uray ag cutics ka. Saan tumot lang bagbagay dita cutics dita imam. Sana maibagay dita dapan mo. Tani nagningisit akas lalomboy. Anya, unay kamatan nato. Nakauy-uyaw ka. Oy. Nasakitin na mo? Makaungat ka? Di ka agungungan. Gaputapud no anangisit dagita dapan mo akas lalomboy. Ingkakat aginaw iti plato. Tani, napumpuno ti planggana yo iti plato. Kasla nanganan nyo pa, iti last week. Anya, Abayan, Mayla. Nagmismisuot ka matmanan. ay, nasakit kinakam ko na nang. Taapay manan. Dayjay anato Tila ibagbaga na. Makapasakit itirik na. Apay, anya ka di ti kinunana. Kuna na nga rod, ajak ka no bagay ti agcutex. Gaputa nangisit matlaang dagito'y dapan ko. Aping agkatawa kayo ngay nanang. Gaputapod no, ti imbagana. Nagngingisit dagita dapan mo. Apay nga taakas ta, kat di ka mat agtrab-trabaho. Pangbalay ka lang. Nanang. Saan amadlaw asadot ka, nuday tadapan mo ti pangibasaran. Kaputa, kasladapan tinagagat. Anagkalkalyaw ka po iti trabaho. Unay kayo mo't nanang. Makapasakit kayo itinakam. Kasla sa andak nga anak. Pasensya kan anak ko, ngamdi ka ngamin agsadot-sadot. Tapno saan asika ti sang kadilaw, Meg. Ne, sika magamday ta nato. Nati, manong, saan anato? Wenen, natin no nati. Apay asika, ti agi way tinwang. Ay na, masya na kaming kanitatang ko. Iso asyakon Anya? Wen, iso asyakon. Ure amok apirmiti init kan masunburn ti rupak. Okay lang. Ay na nati, sana bali tamay cut mo lang ti sunburn. Oo nga. Tinapateg, natulungak ni tatang ko. Wen mo't gid sana bali nga rod ako na. Tamay cut mo lang ti sunburn. Ken, addan to remedyo na. Oh, apay adi ka matagtagarila kay. Pampanunutok nga rod no apay nga ta nakasadsadot ka. Anya, Imbag pa'y ni nato abakla ta nagagat. Ure na ka make up. Agi wayway itinwang. anya. Kas jay kumatikam palay. Nagagat. Ken ragrag sa akin na ti trabaho na. Kas kan ni nato. Ure kinnikin na magmag na. Nakaukod itinwang. Na, tai kumparanak iti day di abakla. Wano, kurso na adam kit di. Ay, kino mabalin lang. Ure bakla ti ison. Anya, Tatang. Ay, unay mo dayta na sangit mo, Mayla. Tatang. Apayan, ibagam nga minan Di kag sangit lang dita. Aguray ka.
Nagalasgayan pero pamnagsangit ka. Kanya kayo matantatang. Nasakit lang nga rodan tirek na karkaruan nyo pa ilan. Ay na, ibagam ngamin nila. Sangit ka, sangit dita. Di mo ngamin ibagam, no apay. Nilakay ko tatang. Kuna na nga isukat na kiti sa bali. Uray pa'y kanukin ni nato bakla. Amom, no apay akas dati imbagana, anak ka. Gapuday ta, iti kinasadot mo. Anya, Way, nanakaw. Di ka nga minagsadot-sadot, Sabno sana panunuton ti asawam na kita. No nagagit ka, ad-adda nga ayatin na ka. aping may ka dito balay nato. Wah, apay. Di mo kaya't asarong karan ka? Why? Di mo kadi kayat nga dakamaritis mo, Ay, nasakit tinakam ko tapno amom. Gapot ay kumkumparanak ti asawak kan ka. Us! What? Apay ka no? Diyak mo When no, ikungkumpara na ka diti kinapintas ta adwa, ay na napinpintasak ngamin ngamitisik ka, ano? Ay na, talaga masuruna. Apay ngamin! Gapot ta kinunana nga imbag kapay ta nagagat ka. Idinto ta siya kat saduta. Oo kaya, totoo yan. Ay na, kita man ngamin da kay ti kaldero yo. Nakangisngisit, Saan? Akas iti kukum na po daw. Ay, gimatang kagaya man iti cutics mo, Tila Oh. sasawumot si kabakla. Ay, uray guraan nak, tapod not ibagbaga. Agatang ka ngamin iti Scotch Brite. Kat gasgasam ti kaldero yo, tapno pumudaw matbasit. Sana puro cutics kan lipstick iti gatgatang. Ay, agawid kan nato. Agawid kan. Agawid ako, Ngam laglagi pong timbagak, adalam ti agtrabaho kan agdalos. Saan la aday tabagim ti ammom nga urnusen? Di ba? Manganta pa man pare, sakpay nga gawid ta. Nay, tamang paya kayat mo timbangan dito irwar, paray. Ngamin mo sana nagluto ti sadot nga asawa. Ay, una hindi ka sa tangag paiso, paray. Makapawan ganas pare. Ay, kit, wala paray. Wala asino man. Bagpay-ani nato abakla tagi wayway iti ba? Puro nakapuspos ko ti make up na iti taltalo. Kasta ka day, paray. Naranak nga ron. Naraksak pa nga ron. Puro lag kinikin niya, nakaukod iti mo. Day, jay, anato talaga. Puro nakararjod. Angam nagagat. Sana kas kanibagat ka. Arjod ngam sadot. Unay matan mayla. Nagalas tinasang patak. Oh, apay. Kita am nagitibado ti anak mo Nakarugrugit. Binaybay man siguro na nagay-ayam iti pitak. Ay na, bayam nga agay ayam sagpaminsan iti pitak tapno marwam. Ay nalabos mo't daytan. Nakapitpita kas kada na basbas ha. Ngem awan man lati ko na masukatan. Ikasukatan. Mabit lang. Ikasukatan ne. Gusto na pa ng cute-cutics mo. Day talati among maramidan. Agpintor iti kuko. Isumot lang nga iso. Anya? Inkasukatan ti anak mo kunak ne. Di mo urayan ang makapung tutak. Taambangan do'y belang ko na kita cutics mo. Alang, wanan. Nakalutungan. Anya to orasan aya. Agalas 12. Ay na, saan pa'y gayam Ay, elmo? mauma akong ito ugalim. Gusto pa din siya ka na. Magsinataman langan. Anya, elmo, saan pangasin? Nauma ako ni tikas ng ugalim. Nagarjud ka lang arudan. Nang sadot ka pa'y. Ha? Sana balik ko man. Uray arjud ka kuma. No ambom ti responsibilidad mo kas ina. Ngam awan. Uy, problema na ito yung araramidam. Pangasim elmo, di nakpanawan. Ay saan? Agbalbaliw ka pa'y nga muna. Barang agbaliw ti puloy ti angin. Kat maikat ti rorod ko kan ka.
Uma ka. Nati, pangasim. Tulungan na ko, ma. Pinanawan na kong ti asawa. Ay, ano ba yan? Makapalag kamay lang. Ang amdya kon mas daaw, no ganun ang nangyari sa'yo. Anya? Isumat! Diakon mas dami tinaytang. Gapo, taamo kon, anauma ni Manong Elmo iti asawa na ana Arjod kan sadot. Anya? O, apay ngay may kadito'y balay mi. Syo, umanaw kan. Wow. Kato pinapanaw nakmat idi. Gapo, iti imon mo kanya. Iso apo manaw kamitten. Di kagpatpatulong kanya. Pakawanan na ko manati. Pakawan. Kat pangasim ko matatulungan na. Ay, aywam ti asawa. Tap nagsublikan niya. Ay. Problema ang daytan. Sige. Pumanaw ka. Apay ko man ay aywak. Di saan kumat nga asawa. Nya. Ay, agnagam ka nga taitan, Mayla. Pinanawan na kan ti asawa, am ka po iti ugalay. Tatang. Saan nga min anasaya at ti ugalay, manak ko. Amo masintiren ti bagay, ngam di mo amo asintiren ti anak yaw, kun may siya. Nalabas ti kinasadot mo, day talag cute-cute ti amaw. Tatang. Agbalbaliw akon. Ngam pangaasiyo ko matatulungan da. Kasarita yun ni Elmo tap nagsublikan niya. Ay na, sika tinagkurang iti asawa. Iso asika ti makisao, agkid daw ka iti pamakawan. Tatang. Kinbaliwa mo na maminpinsan tinaalas nga ugalay. Wan tatang. Ikari. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Kastoy nga men, kukumbare. Siyak, agtrabaho no kayat ko. Saan no saan? Nay, apayan ako nam dayta pare. Wana, nga men, baknang ni bagit ko. Iso ti kabaknangan na di lugar da. Nyo. Ah, Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko. Tapno mo yaw, ti tatang ni bagit ko, sigaw da mayor di lugar da. Oh, anya. Podno ti bagbagak, baknang ni bagit ko, kunak tumay. Anak takes mayor ko naman. Ay ket na saya at ano kasta pare? Kahit ni bagat mo ngayon pare. Ada ka di mabalinda iti biyag. Ay kwa. No ni bakit ko? Awan, nakurapay dalaan. Aggargar din dalaang ije lugar da. Iso ti indakkel ni bakit ko. Iso nga ammo na matlaang ti aggar din. Anya, ay, awan ang arod no kasta. Ni bagat ko, kit agtrabaho man wano saan, ayos lang. Ngamen, baknang. Anya? oh. Unay matanday di agayam mo, lakay. Wen nga rod. Tunggal agiinom kami kalpasan ti panagtrabaho mi. Isulat ti ibagbagana. Ulit-ulitin na. Makarengreng pa din. Anya? Tunggal ag istorya, ni bakit na ti ibagbagana, baknang kano, oray saan kano agtrabaho, ayos laang. Ay, una yan. Ay nasapay damagan naman, no baknang ka kano. Ha? Kat, anya nga itimbagam. Ay kat imbagak aasaan. Nakurapay kalaan kunak a. Ay, katun baknang manwan no saan tinakaikamangam, saan anasken amapan mo ibagbaga iti kaadwan, saan anasaya at tikas di nga ugali, lakay. Bayan na kuma, asabali ata o ti mga mo. Katuan mo't a. Ay na, no apay matakas jay ni George a. Di la mabain amang ibagbagay tikas jay. Sapay adu kami nga giinom no ibagbaga na. Kas taunay di panangiday dayaw na, kinibakit na.
Uray siya nga rod. Maumaak iti kasjay nga istoryan, George. Wen nga rod, isulasang ka sa una. Unay matandi kasjay apa nang idaydayo na iti kinabak nang ni bakit na. Nasken pa'y aya nga iwaragawag na iti kaadwan. Dahita nga rod kahit, dagiti babak ng tupay, di da agsao iti kasta. Di da ibaga abak nang da, ngam ni George ay na, makaumamit. Amon pare, no kasjay nga aginong tayo, makasipsipatak man kan ko na. Ha? Wen, panagsasauna pa'y lang kat maas asara kon. Panagkunak ngamin, iso nga'y bagbaga na dayay, gapot ati panagkita na kada tao, kat nakurapay lang. Ay, husto ka pare tomboy. Husto ka iti dayta nga imbagam. Anya ko maaga po nga ibagbaga na kada tayo abak nang ni bakit na. Baknang ni bakit na, baknang ni bakit na. Ay sus, apo aya. Ikumkumpara na kadagiti asawa yo. Kasdi lang dayay. Mapwisitak iti kastonay. Talaga at tapisag dayjay no masurunak. Na, naguyong kan pare. Day, itaban pa'y nga adda ka dito sa gwana ti balayo nga kapkapi George. Apay, awan trabaho mita. Wen tata, saan kami na nagtrabaho? Kasta ka day, ay ketun na, agin na nakamait. Mabanog mo ti bagi ng runa no construction ti trabaho. Ay, sa anak ka na banog, tata. Talaga asa anak laan na pan nagtrabaho. Ha? Agtrabaho akman, wen no saan, ayos lang. Ngamin, baknang ni bakit ko. Anya? Putno ti bagbagak, tata. Baknang ni bakit ko, kunak to mate. Kinapod no na, ex-mayor ti tatang ni bakit ko. Ay, kasta ka day. Wan, tata. Isu akada kami nga gagayam. Siyaklaan, tinakaasawa iti baknang. Ngamin, pasigmit apur ti asawa da. Anya? Anya, agawid kayo pa ilangi di probinsya, bakit? Wen lakay, itugot ko dagiti ubing. Agbakasyon kami man. Ah, ay katuan ah. Ay ngam, kano kayo nga agsubli no bilang, bakit? Kalpasan ti do alawas lakay. Tapno ma-enjoy mi mo't ati pa nagbakasyon mi. Sige, ay ngam na, pasensyakan bakit? Ta sa anak pa ila makaumay kada kayo. Saan pa imot ngamin analpas ti balay nga aramidan mi? Ayos laang lakay. Hustukit di Tapno isupay amat gadam. Aniya, kasta ti ibagbaga ti gayam nila kay mo, kankwana. Wan ka no nanang. Iso mati ibagbaga ni Ben. Tunggal uminom da ka no kalpasan ti panagtrabaho da. Iso ka no ti ibagbaga na. Abak nang ka no ni bakit na. Unay matan ti kasta a tao, kat uray man no baknang. Wano iso ti kabaknangan. Nasken ka di pa'y nga ibaga na kadagiti katrabahuan na. Dayta nga rod nanang. Kati pagsaksakitan tinakam ni Ben. Ibagbaga ka no day J. A. George. Apur kami ka no nga asawa ti gagayam na. Aniyan? Kat nubak nang tinakaikamangan na. Apay pay lang araw nga agpakpakarigat a makitang tangdan iti construction. Nga rod ngam gagangay day jay nanang. Talaga anapangas day J. A. George. Sipud pa'y pangas na amin apangas. Wen gayam pare, madamag ko man. Jay baby a putot mo, breastfeed ka dito jay? Ha? Ay, jay burida ko? Ay, uwan pare. Breastfeed day jay. Ah,
Kasta ka day. Apay ang nadamag mo, pare. Awan, nadamag ko lang baray. Ay, kaasimot ang arap ni bakit mo, no kasta? Ha? Apay ko makaasi. Kat saan mo? Ay na, nagrigat ti agpa-breastfeed pare. Ano tinakaibaga kanya kiti kasta? Da kami nga men, kat saan a breastfeed, jay putot ko pare. Pare, nagngina ti gatas ita. Oh, May salaalata kat umabot iti 1,000. ay oray man naman no aribo pare. Saan kami ngagparikaut? Nga men, baknang di bakit ko. Anya laki din pare. Anya? Ay, kaasi kayo talaga pare. Piman kayo pare. Pare. Nagalas at talaga ti ugali day je a George. Ha? Kasta timbaga anakan ka? Wen pare tomboy. Kunak lagi din no apay asal salud-suden no apay a breastfeed jay putot ko. Gayam, uyawon na. Di mo pa ilalinif in right. Marwam. Unay daytan apa nangidayo iti asawa. Nasken pa'y nga aguyaw. Wen nga rod. No apay mat ngamin nga adda ti tattawa kasken kwa na. Ha? Addan tulat taal daw day je a George. Bayan tayon pare. Mauman to mat siguro. Kasano ama uma? Katunggal adda pag-uurnungan dayo. Kat iso ti bagbagana. Ha? Makauma. Makarangrang. Salbag kiti. Anya ngay nanang, ipatuloy tayo na ito'y balay. Wan anak ko. Adda mo ti umdas a mausar. Adda mo tinaurnong ti kabsat mo a naglaklakwan na itinatang. Ay kat nasaya at ano kas na nanang. Kat, asino ngay ti agtrabaho dito'y balay no bilang laang. Dayta nga ron ti parikot ko. Awang gayam. No ngay daben, ti ayabam anak ko. Ha? No nalbas lakot ti aramiden da ijay syudad. Wan nga agpaisuan niya. Sige nanang, awagak to inton malam. Ibagak nga isuda ti umay agtrabaho. Wan, tapno saan tayo nga agbirok iti sabali nga agtrabaho. Ay, wen gayam. Total, nalpas tayo matanda iti trabaho tayo ditoy. Amangan no kayat yu ti sumurot kanya kay jay probinsya. Ha? Anya ti marami di jay probinsya pare. Balay mat lang pare. Balay da bakit? Ay katuna pare. Mayatak iti dayta. Pagpasyaran tayo matlang. Sanak pa'y matlanap napan ijay abandakot. Manunga ti pordiya tayo nung bilang lang. Amang kit di mo no duwagasot lang, tiag malang. Unay ka matin pare. Saan mat No mano ti tangdan tayo ditoy, isumot lay jay Ay kahit nasayat ano kasta. Un gayam. Naimbag man ta may patarimaan da di balay da. Kahit nakunamot iti agar din lang ti pagkukwartaan da pare. Wan pare. Natsambaan da mo tinangina a presyo. Nakaornong dagiti kakabsat ni bakit ko. Kastaya. Ay, piman mo ti garden ti trabaho na niya. Tsamba-tsamba lang. Ay kahit tala, makiumayak ka na kayo. Makitak mamay ti balay da bakit mo. No, bak nang damot lang, akas kini bakit ko. Ha? Anya, mapan kamot iyan da ben, George. Wen man data, padasik mamut ti mapanijayan da. Itag man, no niya mutad da iti asawa ni Ben. No bak nang damot lang, akas kini bakit ko. Ha? Kasla naglastog ni pare bin na mga ibagbaga. Amapan kami kano ijay kahit. Ipatuloy ka no, dagiti babayaw na, di balay da. Ha, kita, man no saan amabitin ti budget da. Anya ti kayat mo asawag? Ti kayat ko asawan, kasla saan amaklon ni Ben. Akada kami nga gagayam. Siyak lang, tinakaasawa iti baknang. Nga main, amin dagiti asawa da. Pur! Anya!
Dayta, adda tayon dito, ikukumparay. Adayo ka di pa'y tipagnaon tayo. Di talaang bangir. Di ka matanagan. San unay nga adayo ti pagnaan tayo. Paray, naglawa mo tin na ito agarding. Uwan pare, naglawa talaga. Kat amin da kita, kukwa dagiti babayaw ko. Anya, kukwa dagiti babayaw mo, unam. Paray, agang angaw kan samay. Ay saan pare? Pudno ti bagbaga. Manipod dito'y nagtakderan tayo, aging gaijay. Makitam dito itudodok ijay. No sa dino ti pagpatinggaan ti matam, kukwada amin. Anya? Saan matapan ang ilastog Ay ngam nalawa mat ati dagada. Ken kas makita mat. Ado dagiti mula kayo. Iso asaandan nga gastos iti kayo, nga iaramid tayo iti palayda. Ngamin, sobra pa ina ito'y mula no bilang laeng. Ay na, apaw, bak nang magayam ni baka mo paray. Ay, sana bak nang pare? Eksakto laeng. Jak lapagaro ko na bak nang gayam ni bakit mo paray. Nako na ngamin anak ko rapay da. Gayam, iniktarya ti gardinda. Kas itinako na kita'y pare, saan da abaknang? Eksakto laeng. Da bakit mon samot ti kabaknangan dito lugar da paray. Ay, ikaw. Saan met? Makuna lang nga da mabalinda. Gaputa naglalawa ti dagada. Kan saan lang amay sa no dua diso. Kan may sa, iniktarya madlaan, titaltalunan da kahit. Anya? Wan pare, iso ama siguradok, no agsubli tayo iya syudad, at libre abagas tayo. Nasingputi na kaikamangak pare, saan anaimot? Awan makunak. Baknang da, ngem saan da apangas. Paray. Ay na, naimbag man ta si Murot ka, pare George. Uwan kumaray. Imayak, nalpas mi mutan niya trabaho mi iji syudad. Aganos ka laang dito'y ayan mi ha. Talaga abuhay probinsya ti biag mi dito'y. Ayos lang kumaray. Si kakid di mat. Kinapod no na. Magustuak ti biag yun dito'y. Uwan kumaray. Ngamin, at damot gayam mabalin nyo iti biyak. Naglawa mo't gayam ti gardin niya, maray. Kun manumot nga iktarya ti dagayaw. Wen, pare, kinapudno na, dito'y lugar mi. Da kami ti kalawaan iti daga dito'y. Kasta ka day. Ay na, nagswerte mo ito ni paring Ben. Tanay ikamang dito'y. Baknang a pamilya ko naman, maray. Good. Baknang ni bakit mo? Saan ka di? Iso ka numaday tati kanayon mo nga ibaga ka daben. Uwan. Baknang ni bakit ka? Sa bali ti baknang yaw, kumaray. Ni bakit ka? Ti dagada. Jay lang nagsaadan ti balayda. Anya? Ay, pumasyar tay tuman mo't ijay, pare. Tapno makita mi mo't ti adda kinabaknang da. Ay, sana yun, kumaray. Nakababain unay kada kayo. Iso asaanan, kumaray. Ay na, mababainak ka talaga kada pari, Ben. Kun Carla, pari tumboy. Tabay. Anya kumangay ti pagbainam. Ay, mababainak. Gaputa kanayon ko idi nga ibaga apurda. Saan mo't gayam? Isuda mo't gayam ti talaga abaknang. Katuan mo't ngamin. Baknang da. Ngam saan da na paramag akaskan ka. Paray. Awan lakit. Baknang ni bakit ko. Baknang ni bakit ko. Daytak tisang kaibagam. Di ka lang mabain.
Anya nga ito, sikat ti may babay. Ay, uwan nga ron. Mababainak ka talaga. Saan ngamin anasaya at tinaparamag, pare? Ibagbagam nga anak ti ex-mayor ni bakit mo? Sakit jay ama na gayam anagbalin a mayor, kat kurakot. Ay, una yun. Nakaamam iti dayta? Ay na, nabayagan nga mo, pare. Diyak lang amin agtagtagarikit. Ngam ita, nga imbagam dayta. Ibagak mo ten. Saan anasaya at dayta nga aramid mo? Bak nang manwon no nakurapay ta asawa. Saan arumbang nga iwaragawag? Nakababayin. Naimbag kumamit no nagbanlugan da timbak ng da. Ha? Saan mo't? Ta nagtaod lang iti kinakurakot. Pare, Beng. O pare, apay agsinsin na ay kamay. Ada ko maha, kaya't kung ibagakin ka, pare. Anya day ta pare, ibagamon. Kuha, pare. Pasensya kay kuman ka dagitin na isaw-sawang ko hindi kada kayo. Nang runakin ka, pare. Ha? Naglablabusak iti panagsasaw. Tinagibasit ko ni bakit mo. Tinakay kamangam. Ngamita. Siya ti mababay ni ti kastaunay. Ay, saan mo't gaya makimagudwa ti adda kinabak nang dabakit ko. Iti asawang pare. Pare, awan day jay. Saan mo na pampanunutan day jay pare? Pasensya ka na talaga pare. Pagbababawiyak day jay nga inaramid ko. Wen pare, awan day jay ko naktumat. Tinapatag, kat naamiris mo, amadi ti aramidam. Iso asaan anasaya at ti agoy uyaw pare. Nangruna no saan mo ngam mo jay tao. Tigat ko asawan, ti uyawam anak ko rabay. Kat di mo mat mo gayam nga iso ti milyonaryo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Abay, di ka agbalon iti pangaldawam? Ah, agbalo na, lakay. Anya nga iti kanek no aldaw no sanak ngagbalon. Anya nga ron ti balonom ita. Alangan anateng ti sidaam no aldaw. Sana, jak kaya ti agbalon iti natang. Anya nga iti makunadag iti gagayom ko no bilang laang. Ha? Ibagada nga anyamot tenday ta asawa ti kagawad, kanayon anateng ti sidaan na. O, di kat nakababainan. Kung nagpaiso niya. Ay. Maibabati dayaw ka, kas kagawad no kasta. Iso asaan amabalin anateng ti balunak iti office, nakababain. Adamat beef ijay ref. Di ison ti balaw ng bakit? Uy, bakla, nagbalon ka kadi? Of course, Nagbalo na. Poor tayo ngayon, kaya wala munang kakain-kain sa labas. Kasta? No money. Ngamin, inusar ko ang nagsayot. Iso ang nagbalo na ka. Anya kalakit din aya. Unay day ta na panagsayat mo. Garampang kantumat. Ken, sikangay, nagbalon ka? Aywan nagbalonak. Iso ang mga talatan injay kusina. Sure, babaita. Manganta iji kusina, na imas ti sidak. Kasta? Kat, anya ti sidam ngay? Siyempre, vegetable. Kunaklaki din no bulalo. Natengmot gaya. Bakla ka talaga.
Ala, ibusan tanda ito'y balon ko, friend. Sayang met no da mabati. Kadwa na, uray da ito'y balon ko, ibusan ta. Uwan gayam, kunak man noon, diet ka. Ay, salbag da diet. Ay, manganta di. Manganta iti adu. Ne, kasla pasig anatan iti si Daywan. Sheila, bakla. Ah? Ay, Juan, Ma'am Teresa, pasig anatang da ito si Dami. Then, what is your problem anyway? Siguro, awan ngamin paggatang yu iti karne, wenno sa bali pa'y ngagkakaimas asidaanan niya. Anya? Oh, kitain nyo da ito sida. Beef ko naman. Sa anak nga agsidsida iti natang akas iti sidayo anya. Anya mo tanday ta sidayo? Rabong, ha? Nakasaksakit iti karabukob. Anya? Palibhasa, poor kasi kayo. Di tulad sa akin, kagawad ang asawa ko. Anya? Diyos ko, pakayangam. Ay, stay pakawanam. Una yan ni Ma'am Teresa? Oo nga. Kagawad lang ti salbang asawa na kunamlan asino nakabaknangan. Ay, pakayang... Ay, pakawanam. Wan nga rod, limas tugmot ta ni Ma'am Teresa, idi nagkagawad nila kay na. Saan mo't asigod akas jay? Ay, na nagbalot yung ugali na manipod nagtugaw nila kay na akagawad. Ni mato ti isbuda. Agraman ulo da di makkel. No syakla amay sa. Saan anasaya at dayjay nga ugali na? Aguyaw iti si dati kakadwana? Ay una yan. Kunamlano ka na yun mo't akarne ti si Dana. Ay na, bye-bye amon, friend. Saan nga iso ti makadadal iti beauty ta? Bayan tanda kita. Saan abali? Ay, bakit mo tinday ta? Ay, kuribet-bet kaya ang awanan bain na bakbaketan. Pasikat pa. Nanggigil akes. Ano pa yan? Lakay, amom da Sheila kan bakla akatrabaho. Apay, bakit? Kanayon anateng ti sidaan da. Iso lang nga iso. Anya? Wala kay. Katkatawa ak nga rod ida. Ngamin, no saan arabong tibalon da asida. Talbos ti sayote, wano saan tuyo anakabang bangsit. Anya? Wala kay. Ay, pimandamat. Saan akas kanyak akanayon amit ti sidaak ama pa nagtrabaho. Nay, si kamot gayam, Teresa, anya tigatangam. Ha? Apay kastamatan ti awag yung kanyak nana. Teresa Latan. Ha? Ma'am Teresa kunayo Kan maysa kagawad nila kay ko. Iso arumbang ma'am tiyawag yung kanyak. Nalawag. Ani ha? Uwan, Ma'am Teresa. Kasta Kat, anya nga rod tigatangan yaw, Ma'am. Gumatangak iti 2 kilo a karne. Pork nana. Kan kumpletuan nyo ti Ricardo na Oo, sige. Mabait lang, wan. Awan gayam. Amangan no kayat mo agumatang itinatang nga isagpawyaw. Adalakok anatang, kapuros amin dagita. Ay na, saanan nana. Manipot nagtugaw nila kay kukas kagawan, saan kaming agsidsida itinatang. Ngamin, addan igatang miti karne. Saan min akayat tinatang. Isulaang timang dadaal itiraman ti sabaw ti karne, no iso ti isagpaw. Anya? Mala, yun ti karne agat-gatangak nana. Di kay agbayag-bayag. Anyamot ka ni Nana Piling. Ibaga nakit din, agumatangak kano itilako na anatang kapuros kano. Apa di ka gimatang no kapuros? Amom ay
kaya ngagsidsidaak itinatang? No way! Ang mga nuadda sa bidong dyan natang alako na. Ay, sa bagay Kan may sa, makadadaan lang itiramanti karni tinatang. Iso asaan akong agumat gatang, pasiglat ak karne ti sidsidaan talakay. Anya, kasta timbaga ni Teresa ken ka. Wan, saan da ka nun agsidsida itinatang? Manipon nagtugaw nila kay nakas kagawad. Anya, ay hunay ay naglastugain. Uwang nga raw, kasta unay matan alimas tuganda, manipon nagkagawad dayjay adado. Ay kung makitan tao intun umay apa nagbubutos no mga bakpay. Uwang nga raw, ngam no siyak, dak kayatan nga ibutos ni dado. Itaan na minsan laan nagtugaw. Lastog na mo't amin ang alastaw. Di kasanaw no agtugaw tumanan. Mga nuan andang umato ti isbuda, kasla rinbaw. Ay una yan takasla rin ba? Kawamay, iso nga oray siya ka ke. Jak ibutos, tikas ka ni dadaw. San arum bangag, turay manan iti barangay. Umadanin ti panagbubutos. Dandanin, friend. Mabilbilang na lang ang mga araw. Uwan nga raw. Para makita kung mananalo pa sila. Ay, salbag. Ne, agong ungot ka man No! Tunggal mapanunot ko ni Ma'am Teresa. Ay, rumwarti sarak nga basit. Sapay lang ko mata maabak jay kwa. Saan matan siguro? Ngamin, ado matan ti tattao ang nakakita ili saan anasaya at nga ugali da. Manipod nagkagawad dayjay adado. Ay na, imbis nga ikampanya. Saanen? Ibagbagakit di ang adida ibut-butos ta nagalas ti ugali da. Nang runa na di a Teresa. Ay, kunamlano kwa. Ay, Makitan to no mga bakpay. Ngamsapay la kuma, tasaan. Asimrak, ngamin, busy kami iti asawak iti manunga aldaw. apay nga bagbagam kanya. Damdamag ka kaya? Saan mo? Ibagbagak lang tapno amom. Ayun gayang bakla. Ibutos yun to nila kay ko manulaangin nga aldaw, panagbubutosan. In your dreams. Makabut-butos iti asawa. Anya, ay, nagbastos ka matan bakla. Ura si kamat No kasano ti kinabastos kung nabasbastos ka. Anya, Ano ti mabalin a kampanyaan mi? Don't me. Don't me. Ngamin, ore aglupisay ka dito sangwana. Don't me. Jak ibutos nila kay mo. Anya? Kasta timbagakan ka na jabak la? wan lakay, yawanan baing. Ure di nak ibutos da jay. Awan bibiyang ko. Anya, kung madadya bakla kung para iti amin at tao dito barangay, amayat amang ibutos kanya. Hindi kawalan ang baklang yon sa butos ko. Ibagam to ritakan ko na. Sa bagay matkit niyang. Kaya ibagam pa saan ngagparparang kanya, mga madurab ko na dya bakla. Nay, da kayo magganti masabat ko tata. Nay, kagawad. Ano yung baga orasyon Di dak tulip-lipatan inton panagbubutos Gawin jak malipatan. Ay, pangasiyo mo tata ibutos dak manen. Di ka madanagan. Tanong mapagasatan ak manen ang mga baka. Patarimaan ko amin adadala kalsada dito purok tayo. Nasayat kasta. Uray ije purok yo kumamit kagawad. Patarimaan nyo mo dagiti dadal a panagpampanunot ti tattao. Wayne, dagiti kasken ka a nagkagawad laeng limbastugan. Nagkagawad ka unlay, ngimaton ti isbaw, makasla rin baw.
Iso pasensya kan kagawad ah. Di mo naman nga ibutos ka. Ipakpakaunakaon. Ay na. Marik na ka medyo agtigtigar-gar ti bagek. Bakit? Ni, apay ko mga tigar-gar ka ngay lakay. Relax ka ka di lang. Masiguradok amay sa kakadagiti mapagasatan amang ngapa. Sapay lang ko ma. Ang mga no maatake ak no sa anak ang mapagasatan. Anya, ay na mga baka ko naktumang. Ay, makapaulak at talaga. Ha? Ni, anya tikat katawaam si kabakla. Ay, salsaludsudem, doon niya tikat katawaak. Ay, nakita min ko ni Sheila Teresol. Ay na, daksang gasat, maikawalu kayo, ex kagawad. Ha? Ha? Anyat ka't mo asawan, bakla? Di mo maawatan? Maikawalu kayo kunag. Kati may sa makapaalak, may salaang tilamang yo, iti may kaipito. Anya? Ay na! Ay, naggasatan George. Ay, no. Naggana St. George, I mean. Tapno amoyo anya. Legit ang saya. Anya? Anya, matindi ka tayo. Salbag. Anya ngay nga rod lang ay. Aklunin talatan asaan mo siguro agasat ti mga bakmanen. Ay, huwag nga rod. May sa tilamang. Ang, ay, una yun. Nagsakit a panunutan. Ay, Anya ngay nga rod. Adan tulat na lakay. Saan laang amay may sa ti aldaw. ay sa bagay ah. Ay, danglayo dita apo. Danglayo. Ah. Libre ito. Ha? Dakilakla ko. Ay, di awanan bain abakla. Masipat ko lakit di awanan bain. Bakit? Ibaga man, tasaan adito'y asilig ti balay ti umay na pagpukpukawan day tabakla. Ang mga noan adda pumudot ti ulok. Ay, nakamatat day ta iti bunang. Nagbalon ka, bakla? Siyempre, hindi tayo mayaman ano ah. Ngamamon, naimasisidaak, dinakdakan. Kasta ka di? Kat nasayaat ah. Siyak, king crab mat ti sidak. Ay, sana all, yumayaman ka na yata. Si kakit di mat, yumayaman nga ibagbagam. Nakurapay manwan no saan. Makasidalat tayo tinaimas. Abay, bak nang laangaya. Sa bagay, kasla ka dagiti amamok iti aglawlaw. Kita man, no aging gaita ket karnilat tati si dada, itata na abak da. Shh! Tumala ka man. Inton kwan mangeg na ka, amom lang arod. Di ore mangeg na. Awan bibiyang ko. Ay, umatoy ata isagunot ko. Ne, itaman pa ngayon muna kayo anangan, Ma'am Teresa. Ha? Oy, nakaskas daaw. Sardinas ti si Dayo? Anya? Hoy! Anya man ti sidsida awan bibiyang mo. Ay, hindi ako nakikialam. Mas daaw lang ako. Ngamin, idi kagawad paila nila kay mo. Kasta unay tilastog mo kaya. Kunam, asan ka ngagsidsida iti dilata, kas kadanateng, gapo, da igatang mo iti kakaimas asidaem. Ngam itata na abak, ay na, ay, may sapay ti lamang, nako, sardinas na ang inuulam mo. Anya? Ngam ala, ituloy mo lata ti mangan, imasam ti sardinas. Anya? Amom no niya ti si dami, dinakdakan, kan king crab. Oh, ano pa? Nagimasan George. Todas balanggi. Saan akas iti sidam? Sardinas. Ay, nako, cheap. Walang ulo. Politics to sardines?
Hoy, gigil ako, girl. Ano ba yan? Sardinas, itapon ko yan. Di ta ka manlangan? Ay, una yan ti kastoy abiyag. Awan pa'y naimas asidaan mat. Manon abulan asaan anakaramraman da tao iti karne. Ha? Nung nga tainak pa'y laumutang ijay ayan ni Nana Piling lakay. Kung mapangkaumutang No, danam naman mapagbayad mo. Mapangka Wan ngagpaisoan niya. Panagsusweldo ngagpaiso. Ngamano lang ang timabati kanya. Ngamin, mapan itilon ko. Ano, santa na bakit? Uray sardinas ti utangan. No pa utangan da ka Wan lakay. Ala, urayon na. Tainak pa'y umutang. Tapnumangan tamagtun. Anya, umutang ka iti sardinas kan natang, madam. Ha? Wan ko manana. Nay, kunak manusaan kayo nga agsidsida iti natang. Ang mga numadadaal ti salon at yaw no bilang laang. Ikwa. Ninanamot. Agsidsida kami. Anya lakit din. Kunak agsidsida kayo gaya man. Manipod na abak ni Dadaw kas kagawad. Ha? Ay na, Teresa, di makunak laang. Saan nga min anasaya at ti agpangpangas. Anya man dagiti mapaspasamak iti biyag tayo. Agtali na agtay lata kumaan pa kumbaba. Nana. Saan tay kumaapanunutan amas lamang tayo kumpara iti sabali a tao. Ngamen, no kasta ti mapasamak, namnamaam nga iti bigat, kat tinangato nga isbom kat bumaba. Maawatang. Wan nana. Kat pasensya kay kuman kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakita mi nga agasawa. Idi kagawad pa'y laang ni Dado. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.